Góðkynjastækkun í blöðruhálskirtli er ofvöxtur þar sem að frumur fjölga sér og stækka. Góðkynjastækkun er mjög algeng hjá eldri mönnum en munurinn á góðkynjastækkun og krabbameini í blöðruhálskirtli er sá að í góðkynjastækkun þá virðir sjúkdómurinn umhverfi sitt, hann dreifist ekki út til annarra líffæra heldur er eingöngu bundin við kirtilinn.